Kristin ja Helina, Euroopa meistrivõistlustel esimesest ringist kolmandana asetatud Taani paari vastu kaotus, aga jälle taaskord tiitlivõistlustel teie poolt väga hea mäng. Kuidas te oma mängu kokku võtate? Jah, et ma arvan sama, et oli hea mäng. Et nad on maailmas hetkel 23. Ja et me oleme üks 40 kohta tagapool, et andsime kõva lahingu. Et teisest keemis just juhtisime peaaegu, jah, teise keemi poole peale veel juhtisime. Et jah, aga lõpust panime kogemuse maksma. Millise plaaniga nende vastu mängima läksite ja kuidas see õnnestus? Meie taktika oli siis, et hoiame enda rünnakut, et mõlemad oleme üks vasakukäeline, teine on paremakäeline, siis mõlemad hoiavad enda eest kätt ja eelkõige kannatlikult, et ei hakkaks liiga rabistama. Te olete nüüd mänginud mitmete maailma tippaardi vastu juba, et kui mugavad vastased nad mängustiilid teie jaoks olid? Üpriski mugavad, et saime neid, nii-öelda meie plaan siis töötas. Et ja teine plaan oli see, et mitte liiga palju risti mängida, et nad tahavad väga palju nagu risti kinni katta. Et see ka töötas, et me pehmed tõrjed otsa ja tõrjed otsa. Paaris mängus, mis on teie järgmised lähiaja siid? Järgmisena on siis meil Itaalia klubi eest esindame siis Euroopa klubide vahelisel meistrivõistlustel. Ja edasi veel vaatame, kuidas järgmine aeg kujuneb. Kristin, sul seisab üks mäng täna veel ees, et kui palju see paaris mäng sinust ära võttis või oled üksik mänguks taas värske? No loodame, et mõned tunnid on veel aega taastada, et pean värske olema, ei ole muud võimalust. Aitäh ja jõudu!